Pass auf, der Boden. Der Boden. Na, wart einmal, brauch ich mal Lampen. Eine Lampe. Man könnt es einmal so machen, oder? Oh Gott, schau, wie hell es ist. Ja, da brennt dir die Augen aus, aus dem Schädel. Schaut net aus. Relativ finster, gell? Oder gleich so. Mann, ich war die beste Lösung. Oder? Haben wir das dabei? Niki? Die Wood Burning Lamp. Ach so, hab ich doch dabei. Oder? Wie schaut da aus? Da besser? Dann ist es aber da hinten finster. So besser, gell? Aber die ist so groß, schön. Nimm die da. Die ist ein bisschen handlicher. Dann reiß ich aber das weg da. Nein, das nicht. Das soll da bleiben. Ja, und das da? Das bau ich voll zu. Das mach ich bald nimmer. Das ist ein Stone Floor? Schon, gell? Der steinerne Flur, wo ist er hingekommen? Da ist er. Ja, und das Eckerl da. Ehrlich gesagt, ein bisschen beschissen, ha? Scheiße, was tu ich mit dem? Ja gut. Da muss ich mir noch eine Lösung überlegen, gell? Pass auf, das ist doch im Weg. Und dann hab ich grad noch den Boden. Den pflück ich auch noch raus. Nein, warte mal. Da bleibt er drin. Ja, pass auf. Da rund im Keller. Ja, ich glaub, da klangen noch ein paar Bredel, oder? Man könnte aber, warte mal, wie schaut das aus? Könnt ich auch mal verheizen. Kann ma des lossen? Oder schaut des beschissen aus? Was sagt er dann? Na ja, ich weiß ja net, hä? Als Boden, glaub ich, ungeeignet. Zumindest optisch. Pass uff, was sagt dann do drin? Im Boden, was leicht dann do so? E Schneetreppen. E Schneetreppen wollt ich schon immer haben. Yellowwood. Des gelbe Holz. Haben ma sowas gehabt? Pass uff, Holz. E rotes hab ich. Haunted Wall. Oder der klassische Woodfloor. Wobei im Keller muss e bissel rustikaler sei. Man könnt aber aa den klassischen Ziegelboden eini tun. Corrupted Stone Wall. Oh. Mit Diamantensticks. E gelber Boden. Wie werd dann des ausschauen? Passt do gelb eina? Wobei, scheiß drauf. Nimm die Ziegel her. Weg des. Des schaut zumindest rustikal aus. Langt ma des schon, oder? Muss lange. Scheiße, um vier Stück. Meine Ziegel. Und ich glaub, ich hab nix mehr gehabt, oder? Kann net sei. Scheiße. Es mangelt an Ziegel. Ja gut, hilft eh nix. Was soll des sei? Nein. Oh, do schau her. Draußen is stockfinster. Aber ich tät mal sagen, der Lagerkeller is fertig. Bis auf die vier Blöcke. Aber die kemmen noch. Ja, und do herum. Des war des Geschickteste, wenn du irgendwelche Fenster eibaust. Sechse, scheiße. Da könnt man aber. Wenn ich da e Säule einbau, was sagst du dann? Na ja, wie schaut des aus? Ich mein, eine Lösung brauchen ma, gell? Und des bauen mer dann. Oh Gott. Phantom aa kane. Was sagt er zu dene? Wo soll des sei? Der bescheuert. Des macht er so. Ja, was soll des sei? Ein neuer Bug. Do schön. Oh Gott, der Bug des Verderbens. Tu no weg. Also Fenster könne mer so mol ausschließen. Dann bleibt im Grunde grad so e Klos übrig, dät ich sagen. Oder macht er Gitter um? Eisensticks. Stickies. Ich hab keine Eisensticks. Könnt noch was do drin sei. Was war nix. Ja gut. Dann produzieren mer e paar Eisensticks. Hebt eh nix. Oder? Des 20 Minuten. Alter, wahnsinnig. In 20 Minuten is der jetzt fertig. Alter, könnt ich eigentlich, wart emol. Ich wollt do draußen e bissel was anpflanzen. Und zwar hinten bei der Mühle. Wart emol, des klumpt do. Meine Matten. Hat ja noch braucht. Des Medieval Pack. Des kann ich nämlich irgendwo auspacke. Was hat der? Ach so. Kein Platz im Inventar. Haben mer gleich. Pass auf, Holz brauch ich erstmal nix. Elderwood. Den mein ich, brauch ich drum noch beim Schiff, oder? Was sagt er dann? Nein, Mann, pack aus. Bin ich gegangen. Ja, do is. Do is er. Ja, mein Thron schon. Geil. Nimm mit. Hey, Medieval Roof. Medieval Chest. Wobei, des Schwert. Der Tisch. Spike Wall. Ja, kannst schon brauchen, gell? Her damit. Nimm alles mit. Scheiße. Kein Platz mehr. Pass auf, Wasser, weg damit. Der mittelalterliche Schalter. Den, moan ich, brauch ich erstmal nick. Pass auf, mei Klos doch. Limestone. Braucht da noch en Limestone? Steinsäulen. Die, moan ich, brauch ich noch. Ja, gut. 500 doch. Da könnt ich jetzt eigentlich drüben beim Schloss e bissel austauschen, gell? Schaden 70. Nicht genauso. Na gut. Das eiserne Schwert. Die hüb ich jetzt mit rein. Meine Waffenkammer. Nein, oh Gott. Wo war das jetzt? Okay, Leute. Auf zum Schloss der epischen Klingen.